na yung pag nga rabiti amin, kakabsat, itinitingan orunungan tayo nga panagdayrayo tayo kaniya po Diyos, katkunan ti dagiti Salmo, Kapitulo 65, agyaman kami, kingka o Diyos, when agyaman kami, sikati awagan mi, kat dagiti nakaskas daong aramid mo, saritaan mi. So nga dito yung panagurnong tayo, intay denggan, intay sarsaritaan, iti kankantaan, kan kastamat ti arami ti tatang rabi, kat ikamang tayo kaniya po Diyos, ta gamyaman tayo kinkwana, iti ang amin nga naramida na, iti panagbyag tayo, iti dati mo nang nga lawas, nga linmabas, kan iti lawas mo nang nga sangwan tayo. Kat dawatak ti tatakdar yu, tag kararag tayo. Diyos mi, nga managparabur kan managayat, madaydayaw ka, tatang rabi, sika po Diyos, ti itigay mi, sika po Diyos, ti daydayawan mi. Sika pa iti managayat kan managparabor nga Dios kat agtultuloy nga sika ti paingkamangan mi ti amin bendisyonam garud Apo iti dating arawin ta tang arabi tapno ti pamadayaw kat may turongkin ka iti dating nga managyaman nga puso mi kat mangegmo makitam sika Apo Dios iti padpadayawan mi kat dagiti dagarod nga aramid mi kanda iti nga kankanta kararag kan panagdag ti sasaom kanda iti nga langan-langan mi kat sika Apo Dios ti mangiturturong kan mangidaulo babuan ti Espiritu Santo. Dagiti garo ti dawat ken kararag mi itinagan mo Jesus. Amen. Si tatakder tayo nga ragsakan nga dayaw ni Apo Diyos. Are we blessed? Amen. So if we are blessed, let's praise God and worship Him through these songs. Diyos amay kang atwa Tiempo Jesucristo ang sanan na'y sursuro is na nalulukoy tago dakal ay iyaman tako itakdagyo Diyos Ama ay kangatwa Ikami amin mariyaman Tayin kami naawatan Na santuan ay kasuratan Uray adawi at arigatan Uray adawi karigata nandana na isang atan datakuway at anusan danan Kristo'y umaya at siyempo Jesus Dakal ay iyaman
itak tagyo ay kakapsa. Palakpakan tayo, Apo Diyos. Patuloy tayong padayawan ni Apo Diyos. It says in the song, we will run the race. And yes, Lord, we will run the race. So we worship you. Angels understand,
Yes, oh Lord, we worship you. Lord, it says that we will run the race. Lord, help us, oh Lord, to indeed run the race and run to you, oh Lord, that despite we have these problems, oh Lord, help us to cling unto you, oh Lord Jesus. And Lord, we know that you have a purpose for us. You made us for a purpose, oh Lord Jesus, and help us to know what that purpose is, so that we could help people, oh Lord Jesus. We would draw people closer to you, help people draw closer to you, oh Lord. And Lord, may you take control of our lives as we live each day. And may you be the center of our life, oh Lord. And as we start this night, as we have our fellowship, oh Lord, as in our prayer meeting, may you be the center, oh Lord. We just lift you up all our glory, honor, and praises. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Naragsak nga rabii, iti tunggal maysa. Ket madayaw ni Apo Dios, iti kada tayo manen nga agmay maysa, iti panagkararag, ken kastamot panangidayaw ken kuana kadagitoy nga kankanta. Iti daytoy nga gundaway, ket mapalagipan tayo, iti sao ti Apo, kas tuloy iti naipalagip iti Sunday. Nga iti napalpalabas na ibagbaga na dati saludsod kada tayo no nakasagana tayo. Nga sumabot iti Apo. Uwan no dumanon iti Apo. Ket masapol nakasagana. Ta saan tayo nga ammo no anyang oras, anyang aldaw iti ay iti Apo. Uwan no iti dadanon tayo kenkwana. Ket no malagip tayo idi Domingo na salaysay no kasano nga datayo nga anak iti Apo ket ni agbiag no kasano nga datayo nga anak ti Apo ket agbiag iti pagarian ni Apo Jesus. Ket naibaga nga iti panagbiag tayo iti pagarian iti Apo ket masapol matarusan iti nagdumaan iti karniro kan iti kalding nga daytoy iti naramat iti Apo nga illustration na ket naibaga na ipalagip kada tayo nga saan ta kayo maymet nga tibiyag tayo kuma o nagbiyag tayo kas karniro nga min iti karniro maysa nga i-represent na ket kinaemma kinapakumbaba kan talagang surutan na no anya iti idalan jay mangipaspastor ken kuana ket iti kalding ka common nga kunkunadan regida dataraken na nga kalding ket ada kanuti susuweng ti kalding nga narigat nga iturong so nga na imbaga nga saan tayo kumang agbibiyag nga kasla kalding, no di kat agbiyag tayo, kas anak iti Apo nga nainaog iti karniro nga adaan iti kinaumma, kinapakumbaba, kan natulnog iti pastor na. Iti dating nga rabi, may samot nga pasot dito'y Biblia, ti pakasarakan tayo, no kasano nga agbiyag tayo. Kas may isang Kristiyano, habang ururayon tayo, jay chimpo nga iyaay ni Apo Jesus, ta may bagbaga nga masapol na kasagana tayo. Ket no kaanong to diay nga iyaay na, o no kaanong nga ipapantayo, hantay mo't amo, kung nakadagito kat saan tayo pa mo't nga mapan. So nga, habang sibibiyag tayo, ket ada dagiti na ibagana ni San Pablo, kadagiti na mati, jay Colossae, Ijay chapter Colossians chapter 1 iti verses 9 to 12 daytoy iti pangkitaan tayo kadag iti palagip tatanga rabii no kasano nga agbiag tayo habang ororayan tayo ti chimpo tayo wenno di ko nak nga no kaanuman iti iti Apo ket masapol met nga adda dagiti aramidon tayo kas maysa nga anak ni Apo Dios nga mang sustinar
iti abiyag tayo nga na espirituan. Kat dito'y Colossians chapter 1 verses 9 to 12, kaya't kung nga ibasa iti kunana iti Ilocano, isut gapuna akanayon nga ikarkararagan da kayo, manipod panakadamag mi iti may papan kada kayo. Idaw-dawat mi iti Dios amagunodyo tinaan-anay akinasirib ken panakaawat tapno maamuan nyo anayimbag ti pagayatan na. Ket agbiag kayo akas iti pagayatan iti Apo. Aramiden nyo akanayon ti makaayayo kenkwana agbunga kayo iti amin akita tinaimbag nga aramid. Ket umad adunto ti ammoyo maipapan iti Dios. Sapay kuma ta mapakirad kayo babaen iti amin apigsa nga aggapo iti nagloriaan apan nakabalin na tapno maibturan niyo asi aanos ken siraragsak ti uray anyaman a mapasamak. Agyaman kayo iti ama na magbalin kada kayo a maikari a makipagtawid iti inkariti Dios nga ited kadagiti tattao na iti pagarian iti lawag. So daytoy nga paset ket adda dagiti masarakan tayo ditoy nga ipalagip mo't kada tayo no kasano iti panagbiag tayo kas may nga anak iti Dios. Kat dito yung insurat ni San Pablo, kada gito yung namati, ijay Colossi. Kat ibagbagana kadakwada, ijay verse 9, nga gigyaman ni San Pablo. Kaputa, dagito yung namati, ijay Colossi, kat naipadamag ni Fafras kada Pablo, nga talaga nga isuda, napingat da. Saan dalang nga napingat, naayat da, kan arami din da, dagiti talagang pagayatan ni Apo Dios kadagiti biyagda. Kat iti daytoy nga kanito, ada dagiti banag ditoy nga kitaan tayo. Umuna, ije verse 10, ditoy nga masarakan tayo ti talo nga banag nga palagip iti Apo. Kada tayo nga kunanakat agbiag tayo nga maikari kuma iti Dios. Nga dagitoy nga namati di Colossi isu iti palpalagip ni San Pablo kadakwada ap apresyaren na di jay na ipamati da di jay ragsak da di ayat da nga agsorbi iti Apo ket di kumanga ragsak da agtultuloy tapno iti biag da agtultuloy nga maikarida iti imatang iti Apo ket kada tayo daytoy iti maysa nga isuro na nga habang ororayan tayo ito nga tsimpo, no, kaanuman, idadanon tayo ti Apo, uno iti ay na, iti kumapanagbiag tayo, kat maikari ka ni Apo Diyos, maikari iti Apo. Nga kayat na nga sawon, itibiyag tayo kuma kat makaayayo. Nga dagiti arami din tayo talagang ni Apo Dios kat maayayatan nga mangkitkita kada tayo. Gaputa arami din tayo, di jay pagayatan na, jay purpose na, itibiyag tayo. Kat iti panagbiag kasmay sa nga anak iti Apo, tapno maikari tayo, kunanang at masapol nga arami din tayo, ti pagayatan ni Apo Dios nga umuna nga pagayatan iti Apo iti biag tayo ket di pa nagtulnog ken kuana. Agtulnog tayo kadagiti bagbagana nga masarakan iti sauna ken dayawen tayo iti Dios kas isu iti Ama ken dagiti bibiag tayo idaton tayo iti Apo ken adda kuma uno di pa nagraem tayo panagbuteng tayo ti Apo ket agtultuloy. So dagiti palagip kada tayo nga itibiyag nga maikari iti Dios ket biyag nga talaga nga naidaton nga naananay ken ni Apo Dios. Biyag nga nasantuan ken makaayayo ken talaga nga
mapadpadayawan ni Apo Dios nga mang buibuya. And then maikadwa nga inbaga na dito verse 10 ket kadagiti amin nga aramid tayo kuma ket maayayo ni Apo Dios. Please him in every way. Ta iti panagbiag tayo kas tattao ada dagiti talo nga areas iti biag tayo nga pangipakitaan tayo no kasano nga maayayo tayo ni Apo Dios ken no kasano nga agbiag tayo nga makaayayo ken kuana ket umuna iti panagpanpanunot may kadwa iti garaw may katlo iti sao iti panagpanpanunot ni Apo Dios kuma adada nga mapadpadayawan kadagiti panag kadagiti panpanunoton tayo nga haan kuma nga agari dagiti haan nga napintas nga panpanunoton no diket pagayatan ti Apo agari dagiti banbanag nga makapadayaw ken kuana ket ijay Colossians chapter 3 verse 2 di panangibaga na matlaeng dagiti kuma panpanunot tayo naka sintro kuma kadagiti banbanag nga nailangitan wano adda nga agturay jay banbanag nga nailangitan ta syempre tatao tayo hantay nga maiwasan nga adda dagiti mapanunot nga han nga napintas ngem iti ibagbaga iti Apo agturay dijay talaga nga makaayayo kan ni Apo Dios kumanga isu iti panpanunoten. And then may kadwa nga area iti biag tayo wano iti pasut iti biag tayo kas tattao ket dijay action wano jay garaw. Nga anyaman kumanga aramiden tayo maayayo kuma ni Apo Dios. Saan nga agwingwingiwing nga mangbuybuya kada tayo no di ket maragragsakan iti panangkita na kada tayo. Ijay Colossians chapter 3 verse 17 na ibaga ni Paul kadagiti mutlang nga namati jay Colossi nga anyaman dagiti aramiden yo whatever you do in word or in deed do everything in the name of the Lord Jesus giving thanks to God the Father through him. So di ko na nga iti amin iti sauman wenno ti aramid ket mapadayawan aramidon tayo babaan itinaga ni Jesus nga adaan panagyaman iti Dios kan ijay verse 23 chapter 3 matlaeng ako nana anyaman nga aramidon yo ipapusuyo akas lama ipaay iti Apo. So anyaman dagiti aramidon tayo ket adda kumanga mapadpadayawan wenno maayayo ni Apo Dios kadagitoy nga araramiden tayo nga addaan tayo tiragsak nga mga araramid tapno addamet nga ni Apo Dios maayayo iti panang buibuya na kada tayo. And then ijay may katalo ni sao wenno words ket kadagitoy nga panagsasao wen agpaiso nga libre ti sao kunada nga addamot iti consequence na ayon adda dagiti limit na mata iti panagsasao ang agapo ta libre saon tayo dagiti saon nga awan pakialam kadagiti makadengdengeg nga oray masaksaktan dawin no anyaman dita no diket kas kunana iti Ephesians chapter 4 verse 29 nga dagiti kumaromwar iti ngiwat tayo datayo nga anak ni Apo Dios ket talaga nga maayo iti Dios maayo dagiti makadengeg kada tayo ken mabindisyonan da dagiti agdengeg kada tayo iti Ephesians 4:29. So nga iti daytoy panag sasao ket mapalpalagi pan tayo nga agadnad ken mangpanunot maminsan kadagiti isawang tayo kasi no maminsan ket datayo nga tattao
Ada nga di jaya, no maminsan ta ma-excite ta, ada dagiti may sawang, o no ada dagiti, no nakaungot, ada dagiti may sawang, kat daytoy iti ipalpalagip ni Apo Diyos kada tayo nga, iti kuma, maibalikas tayo nga sao, kat dagiti makaayayo, kang runaan ka ni Apo Diyos, kan kadagiti dumdumngag kada tayo. So nga iti panang aramat, iti intud iti apong ngiwat, wano dila kada tayo, kat mang padayaw kuma, ti ad-ad-adu nga maibalbalikas tayo. Numan pa maminsan, aminun tayo, ada dagiti chimpo nga medyo sabali dagiti maibagbaga tayo, nga no, kasday nga amu tayo, dumawa tayo ti pamakawan kanya Apo Diyos. Kan panang karkararag nga linisan na, dagiti ngiwat tayo, dila tayo tapno dagiti rumwar nga balikas kat saan nga dagiti lunod no di kat dagiti makabindisyon. And then may katalo nga sorry nga masarakan dito ya verse 10 kat panagbunga iti napintas nga aramid. Bear fruit and every good work. Verse 10. Agbunga iti naimbag nga aramid. Agbunga kayo, iti amin akita tinaimbag nga aramid. Ket umad adunto, ti ammoyo maipapan iti Dios. Well, sabagay itong galmaysa nga namati, dahito iti tartarigagay tayo nga iti kuma araramidin tayo. Ket adadag iti maibunga na nga napintas. Nga kang runaan, mapadayawan niya po Dios. Dagiti tattao nga makabuybuya kada tayo ket mabindisyonan da nga mangpadayaw iti Dios ken mabindisyonan da nga bumilig iti panamati da ken adapay nga pumigpigsada iti panagserbida ken Apo Dios. Ta saan laangmot nga iti panagbunga ket numan pa iso ah, iti may emphasize nga, numay sa ka nga Kristiyano, ada kumamot iti may sa nga Kristiyano nga, ay ada iti may sa nga tao nga, asidag mo iti Apo, nga mamati ka ni Apo Jesus. Kat may sa da ito, nga maadamot na iti aramid tayo, nga mabalin mo't nga agbunga iti nasaya at, hanla nga DJ ta tao nga bunga iti pamati na di kat iti naimbag nga aramid mang encourage iti maysa nga tao naimbag DJ kat mabalin nga di inaramid tayo agbunga iti nasayaat DJ tao nga in-encourage tayo kan iti panagaramid iti nasayaat. At adado ko ma dagiti tattao nga ma-influensya ang tayo iti panagbibiyag tayo kas anak ni Apo Diyos. Diyay biyag tayo ko ma kahit mabuybuya nga maragragsakan dagiti makakitkita nga saan da nga gwing-wingiwing kada tayo. Numan pa'y ada dagiti pagkapuyan tayo hang kumanga dagijay iti ad-addang agturay nga makita da no di kat dagiti napintas nga maararamidan tayo. Iti may sapay, verse 11, kat habang agbibiyag tayo dito rabaw tidaga, hanpay mo't nga inmay ni Apisos, ano hanpay mo't nga umay, hantay pa amo, kat agibtur kan aganos tayo, kadag iti karkarit iti biyag nga maka-challenge iti panunot, maka-challenge iti pamati, ken kastamot iti bilig tayo. Ta iti verse 11, kunana ni San Pablo, kadagiti nga namati di Colossi, sapay kumata, mapakirad kayo, babaan iti amin na pigsa, nga agapo iti nagloriaan apan nakabalin na, tapno maibturan yo as iaanos, ken siraragsak, ti oray aniyaman a mapasamak. So, agibtur kanaganos kadagiti paspasamak. Ket dayti pasamak tayo tatangasang sangon, kasapulan nga talaga iti panagibtur kan panaganos.
Kaya't adadag iti tatao nga medyo kumapkapoy samot. Iti panag-anos da. Adadag iti aga mut-mut-mut. Gapo iti maramid. Iti bagyo nga mangrogino bigat. Ingana noong December 4 or 5. Adadag iti agririri. Kaya't kas anak ni Apo Diyos. Numabalin ko mahantay nga mainayon ijay nga makiririri taadda dagiti agpost ijay chat nga kung kunana kat aniyamutun mababalawin da iti pangulo iti ili ijay bagyo kat baka adamot iti napintas nga nakita da kat hantay ang amo adamot napintas nga pagbanagan na kada tayo so no kas anak ni Apo Diyos saan tayo kumanga mainayon ka nag ijay no digat da tayo dagiti mga pakalma o namang mang ipaawat kadakwada. Iti na ito yung mapaspasamak iti ili tayo. Numan pa'y adadag iti malapdan nga maaramid nga mahantayo mo iti likudan na dijay kat kas anak ni Apo Diyos mamati tayo mo't ijay iti likudan iti amin nga pasamak kat napintas iti plano iti Apo kat napintas iti panangibanag ni Apo Diyos. Iti Matthew 24 verse 13, dagito iti may saka, dagito kanayon, nga may balbalikas tayo, nga iti tao nga makaanos, o makaibtor, agingga iti panungpalan, kaya't kuna na nga iso iti may salakan. So nga, saan tayo nga ag-give up, no di ket anyaman da kita nga pakarigatan ibturan tayo iti Santiago 1:12 kunana pay nga nagasat ti tao nga agtalinaed anatibker bayat iti panakasuot na ngamin no agballigi awaten nanto ti balangat ti biag nga inkariti Dios kadagiti agayat ken kuana so adda iti gunguna iti panaganos ken panagibtor. Ket mayat nga kada tayo nga anak ni Apo Diyos, sursurwan tayo iti aganos. Amok magkidi nga nasursuro tayo, itultuloy tayo nga aganos ken agibtor. Ta anda iti gunguna iti panaganos ken panagibtor. Uray iti kunana ni San Pedro, iti Kapitulo 4, 1 Peter chapter 4, verses 12 to 13, ket kastoy ti kunana, gagayom ko diyo pagsidaawan, tinasaam apan nakasuot asagabaan niyo, akasla at dakarkarna ang mapaspasamak kada kayo. Maragsakan kayo kuma, kitdi taagsagsagaba kay itiwagas apan nagsagaba ni Kristo. Tapno naan anay, tiraguyo, inton maiparangarang, tidayag na. So, mapadas no kasano iti tibker. Iti pamati tayo. Iso iti kayata ni San Pedro dito nga ibaga. Iti maudi, iti verse 12. Agyaman kayo iti ama ana magbalin kada kayo ama ikari. Ama kipagtawid iti inkari ti Dios nga itud kadag iti tattao na iti pagarian iti lawag. So be grateful to God always. Ket dayti panagyaman isu iti kan kanayon nga maipalpalagip kada tayo ket uray ni San Pablo ibagbaga na kadakwada nga agyaman da iti Apo nga namagbalin kadakwada ang maikari ang makipagtawid iti inkari iti Dios nga ited kadagiti tattao iti pagarian iti lawag ket iti may palagip na kada tayo nga kas anak iti Dios ti agyaman anyaman nga kasasaad whether di ko na na iti di balibalikas da iti kasar nga in sickness or in health adaan tayo man ken awanan in scarcity and abundance in joy or in sorrow and bad in good times difficulties and comfortable situations with or without money, agyaman talagta kani Apo Diyos. Kaya't napintas na gito'y nga
palagip manipod iti daytoy insurat ni San Pablo kadagiti nga namati di Colossi nga uray kada tayo isu iti palagip kas ororayan tayo iti iti Apo wano kas nakasagana nga kankanayon ket daytoy iti malaglagip tayo kuma nga agbiag ang maikari iti pagatan ni Apo Dios agaramid akanayon iti makaayayo agbunga iti naimbag nga aramid agibtor nga adaan anos ken ragsak ken agyaman iti Dios kadagiti amin abanag. So dagitoy dagiti reminders kada tayo tatanga rabii kas nakita tayo iti daytoy insurat ni San Pablo kadagiti namati ijay Colossi. Sapay kumata saan nga nagpatinggalaeng dinengeg tayo adda dagiti malagip tayo nga isu iti apply iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kas anak iti Apo. Madaydayaw ni Apo Dios iti daytoy nga rabi. O Ama nga nasantuan iti daytoy nga gundaway at iti Apo Dios nga ibalikas mi ti panagraem ken ragsak mi Apo Dios kas tamot ti panagyaman mi ken ka. Kas sika iti Dios nga mangipapaay iti bileg iti panamati mi. Kat iti daytoy nga gundaway agyaman kami Apo kadagitoy nga insurum kada kami. Nga Apo iti panagbiag mi ditoy rabaw ti daga. Kas anak mo ket agbiag kami kuma nga makaayayo ken ka. Ken iti biag mi kuma ket maikari ken ka. Nga Apo han mi nga ialeng-aleng iti panamati mi no diket Apo Dios kas inbilin mo iti saom ket aramiden mi nga saan mi laeng nga dengdenggen dagiti may bagbaga saan mi la nga basbasaen no diket Apo tulungan da kami tapno aramiden mi dagitoy iti biag mi iti inaldaw-aldaw katagyaman kami Apo Dios iti bileg nga ibapaay mo physically ken spiritually iti tunggal maysa. Kat ituloy da kami Apo nga papigsaen parang ayon ti panamati mi ken ka. Tapno Apo ad adupay dagiti ma-influensyaan mi nga mapabilog ti pamati na mamati ken ka ken agtultuloy iti panagserbi na ken ka. Kat Apo Dios sika iti mapadayawan kadagiti biag ti tunggal maysa kada kami tatanga rabii. Katagyaman kami Apo Dios tadda kang akan kanayon nga mangpalpalagip kada kami babaen iti Espiritu Santom. Ket dagiti Apo Dios iti dinawat mi kanin balikas mi gapu ken babaen iti naga ni Jesus. Amen. Manakabalin ka na bilang nga Diyos mi, umay kami nga mangitangan, Father God, iti mission mi, Father, we know that we are called. And Father God, we pray for each and everyone that, Lord, we deliberately help, Father God, out of reverence to you. We pray that as you open opportunities, Father God, for us to help, Father God, that we will act, that people will see, Father God, that you are at work in our lives, that people will be encouraged by our actions, especially da kami nga namati, nga makunkuna nga Kristiyano, Father God. Iti times of need, Father, may we rise up and act, Father God, and help so that you are glorified. Purify our intentions, Father God, so that we will be able to serve others out of reverence to you. And we know, Father God, that as you called us, you will equip us and you will prosper the work of our hands. And we just lift everything up to you, Father God, for all the good works that you have prepared for us. We pray that you will help us, that we are able to do that in Jesus' mighty name. Amen. Amaming nga adlaw sa dilangit, malaydayaw ka, iti daytoy nga oras, yaman tamikin ka, ta adlaw ka nga Diyos, nangayaywan kada kami. Hindi ada iti problema mi, hindi ada iti kasapulan mi, si kaapo iti nang ipapaay. Kat apo, iti da ito yung oras,
kumamang kami in ka, gabuna o apo, sa sitatalok kami o apo, malagiti, dawatan mi kat amumi apo, nga ipaay mo kada kami. So nga to'y nga, commit mi iti, pamati iti sagtumunggal, may sa kada kami, iti da ito'y nga, malam si kaapo, iti pangbindisyon kadi, tapno, bumilbilag iti panamatin mikin ka, kasa mapmapan, dagiti, tautawin o apo, iti panamatin mikin ka, kan, at adapay kuma o apo nga bumilbilag, iti pamati mi, kas aramatin na kami o apo nga agsirbikin ka, kas anak mo o apo nga mga ipakaamu, kalag iti sasaom, tapno iti kasta, alupay kuma iti mayapon iti pagayatam, alupay kuma iti maisimpa iti bibiyagda o apo, babaan kalag iti sasaom. Apo, ikamang mi iti tunggal iglesia iti Pilipinas o apo, sika kadi iti mang bindisyon, mang sabot kadag iti kasapulan da, luadaman dag iti kakabsat nga, kumapkapoy iti pamnamatin nakin ka, dawatan niyo apo nga iti panakabalin mo, ibukbok mo kanya na o Father God. Ano yung tara mo apo, babanti Espiritu Santum, tapno iti kasta, saan kumanga agtuloy iti plano na nga aglosoros, lulikat aldapay kumanga bumilbilag iti panamati nakin ka, kapuna o apo ta, iso iti pagayatam kalag iti anak mo, tulungam lag iti anak mo o apo nga, agibtor aging gana iti panungpalan o apo, tala ito iti bilin mo o apo nga lag iti agibtor, kat iso na iti maisalakan. So nga dawatan ni nga iso ka, sika o apo iti bang tulong kadakwala, kapuna o apo ta, mabalin nga dagiti panamati dakit nakapoy ng sika o apo kat sika timang pabilag kadakwala tapno iti kasta sika kadi iti kanayon nga pagkamang da no adaman dagiti banbanag nga umapay kadakwala dagiti problema sika kumati tangalan da nalda kuma o apo nga sitatalak dakin ka o Father God tulungam iti tunggal iglesia dagiti churches nga nadadaulan iti church buildings ijay Agayan where pa kadag iti dalo mga lugar nga dinadaol iti typhoon apo ipaay mo kumalag iti kasapulan da dagiti nadadaol nga buildings ipaay mo dagiti finances o apo tapno ma-restore dagiti paggimgimungan da o apo ket adda ko mao apo nga mangulong damanan nga mangidaydayaw kinka where pa iti iglesia, dagiti churches, iti sangalubungan, dagiti pioneering churches, apo si katimang bindisyon, tapno iti kasta, ad-alupay kumati mamatikin ka, o Father God, bindisyonam dagiti ministers, o apo, nga aramato mo, apo, sabtong kumalag iti kasapulan da, kas agministro da, kadag iti tattao nga, dapat nga maministroan nga, saan pa'y nga makamukin ka, o Father God, apo, bindisyonam dagiti ministers, mo ijay, general dagiti general superintendents bindisyonam kay kadida ida o apo tapno iti kasta aramidan da apo iti maibarbang o apo Dios nga programa kasa at alapay kuma nga rumang ay iti iglesia iti sangalubungan o Father God salamat sika iti namnamaan mi nga mang zong bata dagitoy gapukan babaan iti nagan ni Jesucristo nanubot ko na isalakam kada kami amen. Apo Dios, agtuloy kami nga kumamang kenka, gapuna tamumi nga sikay timang dangdangag iti kararagmi. Tatanga gundaway, ikamang mi iti sektor, iti edukasyon, iti pagilian mi nga Pilipinas, o apo, nga sikay timang binisyon, iti tumunggal estudyante, o apo, nga agad adal via online kung nagito'y modules nga mararamat. Dawatan mi, o apo Dios, nga sikay timang ipaay kadakwada, iti kina laing Lord God nga mga adal dagitoy despite nga awan iti teacher nga makikita da nga mang sursuro kadakwada katulungam kadi isu da nga mang awat kadagitoy nga lessons kat adanga umatadupay iti mamamwanda kat maaramat da iti panagbiag danto dawatan mi met o Dios nga sikat imang tulong kan mangipaay pa iti kinagagat kadagitoy nga teachers mi nga inayabam tulungam kadi isu daw apo Dios nga iti panangisagsagana da kadagitoy nga lessons dagiti module dagiti videos sika kadi o apo iti mangipaay kadakwada iti ayat tapno kasta iti panangi suro da
babaan ka dagiti nga modules ken videos ket makita ken marikna dagiti anak mi that they do care for them. Lord, iti panagbalbaliw iti education system mi tatta, dawaten mi Apo Dios nga sika iti mangipaay kuma iti kinaanos iti tumunggal parentes, dagiti estudyante, dagiti teachers, our principals, Lord God, and those who are in charge of our education, our DepEd, Lord God. Tulungam ka di nga agmay-may sa kami nga hanlang nga para kadagiti bagbagimi ngam iti pagadalan dagiti anak mi kandagiti nga estudyante. Kukwam amin nga gloria, daya kon panagyaman katinawat mi dagito itinagan Jesus. Amen. Tuloy mi Apo nga agkararagking ka kanikamang iti gobyerno mi ti Pilipinas. Agyaman kami Apo iti dinuto ka mga mangidadaulo kada kami, iawat mi itibiyag na ni Presidente nga Duterte, kadagiti cabinet members na, kadagiti legislatibo, ti senado, konti kongreso, si Kaapo Dios, nagtultuloy nga trabaho, itibiyag, dagiti da nga nadutukan nga political leaders. Ituloy mo tapo nga trabaho, itibiyag, dagiti da nga LGUs, kadagiti barangay, munisipyo, kadagiti probinsya, kadagiti cities, si Kaapo Dios, ti mangidaulo, kadagiti da nga dinutukam, babawang tibutos dagiti tattao kadagiti da nga luglugar. Ikamang may Apo ni Mayor Ming Salda, ni Mayor Apo nga Magalong, kanda dumapay nga Mayor itireti nga probinsya, ti panangitadaulo ni Gobernador Apo nga diklas si Kaapo Dios ti mangipaay kadakwada together with their board and dagiti executive nga hakadwada nga mang ibanag Apo itireti nga naiplano nga pagsayatan ti ili. Dawatan mi Apo, iti kinalintog mo, nga isu iti maibanag, iti dagiti nga panangidadaulo da, kadagiti panagpanday da Apo, kadagiti da nga lintog. Kan kastamot dagiti Hwes, Apo, dagiti da nga panangibalansi da, kadagiti manbanag. Si Kaapo Dios ti mangiturong, kat dawatan mi, iti naisingsingay nga panagtrabahom, iti kinalintog mo nga makita, iti biyag, ure dagiti da Apo nga mangidadaulo, na mati manuno saan. Si Kaapo Dios ti agtimok, tapno titumunggal may sangay kat kumama king ka. Idaton mi Apo, iwin na gito'y damot lang iti esensya kan teknolohiya, iti lugar mi. Kat iti Apo nga dawat iti tumunggal maysa, kan iti nga lubong. Iti iti Apo nga panang ipaay mo, iti solusyon, kadagiti nga sangsangon mi, iti challenges, iti pandemya. At si Kaapo Dios ti pangikamangan mi, kadagiti da nga researchers, kadagiti da nga epekto iti researches ta. Kat Lord, dawatan mi nga ipaay mo, iti sirib kan laing kadakwada. Ure matlang Apo, kadagiti tattao in dagiti da nga dumadumang nga sektor. Si Kaapo Dios ti mangidaulo kadakwada. Dumawat kami Apo, tagtultuloy nga proteksyon mo, kadagiti da nga inawagam nga frontliners, and dagiti da nga tattao Apo nga mangidadaulo Apo kadagiti da. Si Kaama iti pangikamangan mi. Dawatan mi Apo iti panagraom kin ka, kanti panang dayaw. Tapno iti amin nga ramidan da, ti panagtrabaho da Apo, kat may turong ti pamadayaw kin ka. Nga danda ti panagbutang kin ka. Bindisyonam ti trabaho da Apo, tapno si kagagat da nga mang ibanag. Kadagito da nga sinapataan da nga trabaho da. Kat ikamang mimot ore da giti pampamilya da nga si Kaapo Dios ti agtimo kat sa singgalutom da ida iti ayat mo. Tapno Apo, agbalinda nga ihimplo iti daytoy nga komunidad nga nangitalkam kanakwada. Kat idawat mi tagtultuloy nga panagtrabahom, kadagito da nga biyag titumunggal maysa. Bindisunam, dagiter aramatom, ngagministro mo at kadagito da nga sektor. Itinaduma-duma Apo nga aspeto, itireti nga komunidad mi. Ikamang mimot ama, titumunggal pamilya nga dalitoy, kandagiti pampamilya mi, ti komunidad. Tapno Apo, dagiti na isa at isasaom, iso iti maibanag mi. Bindisunam, iti dagitoy nga panagpamati mi, kanti kastami nga mang ibanag. Kadagito'y da, nga may papan, kadagiti pampamilya mi. Bindisunam Apo, dagiti da nga orphans, nga naawanan ti, ti ama kan ina. Ikamang mi Apo, da ida nga sika ti mangidaulo, kadakwadang umununa. Kat ikam da idamot lang Apo iti foster families da nga para kadakwada. Uray mo't Apo, malaglagip mi dagiti nababuso. Kat si Kaapo Dios ti pangikamangan mi kadagiti nga araraw. Let justice and mercy be upon them akas inbagam iti sasaum ama. Kat ikamang mi dagiti king ka. Kan dagiti na dumapay ama nga banbanag nga sangsangun mi nga issues iti dito nga komunidad mi. Dagiti da nga kakadwami Apo nga pinarswam nga mangilablaban kadagiti LGBTQ+. Si Kaapo Dios tagtimok kadakwada.
kat dawatan mi tinananay nga panangilawlawag mo iti sasaom kanakwada, kan iti panagtignay iti Espiritu Santom, nga tumangad dakin ka, nga kat sumurot da iti pagayatam, kan iti panang ibanag da apo iti nang praswaam kanakwada. Kastamat apo, tira dumapay nga sektor, nga hanmingan na ikamang, mamati kami, akas idatun mi dagatikin ka, kat dangdanggam dagating araraw kan kararag dagating kakadwa nga adaka dagating nga sektor. Dagating garot ti pagyamanan kan dawat mi, kan tarigagay ti puspuso mi, kat ikakararag mi tatang arabi itinagan mo Jesus. Amen. Maradayaw nga Dios mi, giyaman kami ti gundaway nga naiparangkin ka dagitoy apo nga naipaimam ken naipapuso ken nadati panunot mi apo Dios nga aramidan kas ministers mo ket amang nga nalangitan may nayon kuman apo nga ikamangkin ka ti Philippines Luzon District iti panang bendisyon mo kadagiti leaders apo Dios uray paino on Friday iti panang meeting ti District Advisory Board nga maadaan iti waya-waya iti dalan kadagiti tungtungan apo nga panagduras na ti trabaho maapo numan pay kastoy apo ti kasasaad iti panakalimitaro na iti mobility dagiti nanak mo kastamot apo Dios ti panagimong ito no Sunday ti dating a church kenda no mado mga churches apo Dios nga agdaydayaw kinka nga mawayawayaan da kadagiti nyaman nga limitasyon buteng ken sagsagobanit apo ket may tanok ati amin kastamot apo inayon ko kinka ti celebration dagiti aming a churches ti 82 provinces around the country intono Monday, that is November 30, iti special process mo kan panakitanok mo apo nga agtorturay apo ti ilimingal Pilipinas ken kadeti aming nga naiyuman king katatay amang nga nalangitan ket agcelebrate kami nga agyaman apo Dios ta numan pa neto mapapasamak ti lubong apo ket adda kang agtorturay latta agyaman kami madaydayaw ka tatang arabi ti aming nga ramidan mi ken uray pa iti messages iti songs nga inkam inawat ken panakapabilin mi apo Dios ken iti nirepresentar mi nga ada iti puspuso mi ken iti messages apo Dios nga nang pagpabilin kada kami ket oh God thank you kada iti nadumudum mga churches tatang arabi nga agdaydayaw king ka kararal king ka ket may tanu ka kada iti amin amin na gitoy pagyamanan mi mabahan kan ka po, e tinagan ni Jesus, manubot, manangisalakan mi. Amen. Madaydayaw kuma ti Dios ang mga iwan kada kayo, tapnusan kayo matnag, isumat ti mangidatag kada kayo, wasi dadalus, kan siraragsak iti sangwana na, iti may maysa a Dios ang mangisalakan kada tayo, babaan kani apu tayo, Yeso Kristo, maitad ko matidayag, tanok, panakabalin, kanturay, manipo di diugma, ita, kantiag na nayon. Amen. Naimbag nga, rabi ti amin kakabsat. So, mamamano nga palagip, tultuloy nga awis tayo, iti serbiso tayo, 10 o'clock, into no Sunday. Kastamot nga may awis, iti NMI National Celebration tayo via online on Saturday, Facebook. Okay, Facebook and Zoom. So, be updated. I-update min to jika kamsat concerning dating announcement. Iti dating nga celebration tayo, national nga panaki solidarity tayo. Kada iti kakapsat tayo matlaang nga Nazarino kanda dumapay nga makinayin iti dating event. Kastamat iyo awis na iti kakapsat iti Jesus Reigns nga ma we will wait for the update no nya ti kastana iti celebration at dagiti prayer points nga kayat nang agdawat ti representation tayo kat dagiti makabaal nga mapan maki-join damat lang naisabay mat lang gamin no 30 iti decadal emphasis for children damat lang ti online nga seminar tayo iti daytoy nga programa iti iglesia tayo ti Nazareno kan no dapat adu mga palagip pagtutuloy nga titin next kan updated tayo iti Facebook. Ano yung bagarod nga rabi kat maraday ni Apo Diyos.